Black pair. Raise tayo, raise times 2. 400. 400. Wala. Black pair. Tres. Hindi na panalo mo. Sige, nabigay yun. Cut. Sige din. Kano to? Mister? Tres. 3. Oh, ubos 400. Ito. Ha? Bus natin. 2. Dos. 5. 59 lang yun eh. Tres to ha, tres. Sige, sige. Ay. Hindi mo na pinasuot. Ano? Saan yan? Saan yan? Saan ang ganyan? Casino yun. Ah. Doon ko lang. Okay. Wala sa black pero wala din sa kuhan. Sabi naman. Okay. Kulang lang. Yun na ang Okay. Okay. Nanrari. Sabi naman. Iwas ang black pair ah. Wala nga dito eh. Ano nanrari? Aray mo. Aray mo. Pagpak. Mark David. Buy a card. Ano, may wish luck. The banker. I got luck for the first 2 games. And then also the banker got luck 2 times. Bungot wala. eh, Pupusuit na bangka dyan sa Barama. Unang kataon. panalo ka to. Uy. Pupusuit bangka. Nalo yan. Pupusuit bangka. Uy, paras kami ng bahay dito ah. Kicker magkatalo. Pusi ako dito. So yan? Anong player mo? 9? Jeez. Tatlong na sa ulo. 9, 8. Oh, talo ka. Talo ka ha. 8 yung ano ko. Yun lang. Black pair. O yakin, Jack. Ayan. Ano pa to? Ang kalas pa mo. Tres ba to? Ito. 3. Ano? Yeah. Very good. 4. Ito. Bye. 3. Wala. 4. Ingat. Okay. Ibigyan natin. Sige, blasa. Shuffle the card. Shuffle. Okay. Dos. Ito. Dos. Tupiti. 250. Dos yan, dos. King. Mga tikim ng black pair ah. Tupiti. Welcome to my live, idol. Subscribe na lang mga idol. Tingga naman. Dumating ka naman. Ayun. Oh. Again? Again. Black pair pa yun. Black mo naman.
Oh, akin black pair. Rolando na to. Itong Alaskan eh, oh. Ito ganda ng brako. Talaga. Kunin ko na yung black pair, ha. Sumabay. Black din? Maswerte, no? Ano yan, Oman? 2, 4, 6, 8, 10. Wah, kurang isa, no? Ha? Tinago pa isa, ha? Lock. Ah, yan. Lock din to, habol ko. Black dito? Mabay pa nga. 500. Oh, Sayang. yung Black. 500. Science na science. Ito, dos. Dos pa. Ano yan? Dito tayo. 500. 1, 2, 3, 4, 5. Ito. 4. 4. Size na. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Balasador. I saw the 2 jack earlier. Okay, kaya. Ano Hello, to? Garcia. Black pair. 50. Ayan ko nga ng 500 ko. Bangker, 500. Yeah. 50 lang, 50. 50. 1K. First Nice. hit. You will win. Later, Aldol. I think the bunker limit is only 500. That guy must have already done his homework. Vegetable in a row. I'm not sure, Idol. Thank you for watching. The Kwang Tran. Welcome, Idol. Uy, ilak mo na. Ilak mo na. Wala lang baraha. Aray mo. Walang black pair. Talo na sa black pair. Walang black pair. Serpi. Uy, talo to. Ano ba? Virat. Talo yan. May classes ako. Right, one per. Uy, talo rin to. Talong wala. Because I don't. Ito, pusul ako dito. Oh! Nakapusul ako Try dito. tayo. Tatlong tayo, oh. Talo ka sa ulo. Talo. Ito, pero ang gitna ko, talo yan. Pair lang. Ano black pair ha? Jack ako. Pusul pa ko nito. Wala. 50 yan. 50. 500. Tumabing mga loading. 3, 4, 5. Kabig pa. May kabig pa. Hey! Ulit. 50. Cut. Kanya mo lang. Cut. Okay. Kita ba yun? Saan likod? Ha? Kita ba yun? Ito. Ano ito? 250.
Sa libo? Oh, Sige, laban yan. yun. Bahala natin yan sa libo na yan. Win. Win ha. Return. Oh, that's too fast. Too bad. Respect Ace, Idol. Idol Gerald, Tinaw, respect Ace. Halo pa rin yung straight natin sa baba. Baby straight yun eh, baby straight. Baby straight. 1 to 5 as to king. Ah, yes. All kind of straight. Bumalik. Lock mo po. Lock mo na. Puntahan natin na maayos. Oh no. Lock mo na. I-lock mo na. Okay. Holiday. Ang swerte naman oh. Double holiday. Double holiday. Ganda ng barahan na to. Buti kasi maganda. Ah, Double holiday. Tab lang. Ang lock. Double holiday. 1,000 pa naman. pili po ba tayo mo? Thank you. You're in too. Paldo. Yes, idol. Ano ito? Welcome. Lakwang Tran. Katug Channel. Slap. Natalo patuloy ako dito. Mary Jane Belia Gomez. Street par lang. Yes, idol. Sa holiday. Double pay, Sabi ko idol. na nga ba? Street to push for us. Sagad Ani ulo. pa. Full na lang Straight. full na lang sana ako. Full straight Tayo. na ako. Para okay. Full street ah. Oo. Wala nga yung ulo. Walang ulo kasi. Kaya panalo. Mhm. Full street. Panalo 6 ko to sa dalawa. 10. Paano ako sa dalawa full straight? 6 to 10. Maling desisyon. Ako yung black pair. Laban ko yan. Double pusoy ko yan. Triple Grabe na. pusoy. Kasi no. Lakas. Royal. Quadro. Quadjack. Walang ano. Ganda. Okay. Ayan. 250. Oh. Double pay tayo mga lodi. Bawi din. Sa wakas. Bawi natin.